Oh, ciao, figghiu! Oh, ciao, guru! Allora, amico bello, hai trovato qualcosa che non faccia troppo schifo? Beh, infatti, talè chi ci truvaiu. Puru chista truvai menza ficudinnia. E chi nni manciamu a buttigghia? Ma ccà è chinu di sti cosi. Si talii bonu, nn'attrovi. Oh! E a chi c'eru, inchiu puru u saccu chinu di ficudinnia, talè chi c'è ccà. Bellu, eh! Fortunatamenti 'un cugghiu i ficudinnia chiddi ca attuppunu u culu. Chi cazzu è? C'è na scimmia? Sì, già ddocu dintra era, accussì truvai sta buttigghia. Però dobbiamo fare attenzione perché c'è qualcuno che ce la potrebbe fottere, sai com'è? LOL. Comu na futti? Na futtinu? Vabbè, capitanu, basta ca stamu accura, 'un toccanu nenti. Ora andiamo a mangiari sti belli ficudinnia, spaccamu e manciamu. Amu a stari accura i spini però, su pericolosi. Appena trasunu ne caddazzi 'un nesciunu cchiù. Sì, mi ricordu ca na vota mi ci assittai di 'ncapu e mi inchiu tuttu u culu di spini di ficurinnia. Menu mali ca c'era me ziu Tanu, mi livò unu a unu, unu a unu ca pinzetta. Un dolore, amico mio, ca 'un tu 'mmaggini. Ficurinnia ra minchia. Sì, ma l'importanti è ca 'un ni manciamu assai però, se no 'un putemu iri cchiù a cacari. E poi ci voli a pumpetta. Pompetta sia!